Moni ndi nkhani yathu ndi nkhani ya execution ku USA eti izi za ma death sentences munthu wina wapasidwaso death warrant yake ndi nkhani yake ya Kerry Grayson ndi chifukwa chomwe wapasidwira death warrant olo chifukwa chomwe anapasidwira death sentence. Mayi uyu dzina lake ndi Vicki DaBlieux. Vicki mu chaka cha 1994 anali ndi zaka 37. Pa nthawiyo Vicki anali ndi ana awiri, mwana mmodzi anabereka ndi zaka 17, kenako anakwatiwa ndi wina wake woyimba nkuberekeranso mwana wina koma anasiyana. Nde mu April 1994 anaganiza zonena kuti afuna anyamuke apite kutiko, afuna apite kukaona mayi yake, koma mayi yakewo amakhala mu state ina kapena nditi city ina mzinda wina kutali mwina over 8 hours ulendo wake. Nde amayenera kukwera basi kuti apite, koma amaona kuti basi imuchedwetsa zomayima zotani ulendo wa utali kale, amaona kuti kuli bwino atani angokwera ngati matola hitchhiking kuti akatani akafike msanga. Ndi anali ndi chibwezi pa nthawiyo, chibwezi yake chinamuwuza kuti I think it's a bad idea kuti utani ukwere matola ulendo osewu, bwanji ndikangokusiya depot ukakwere basi. Iye anakana kuti sindifuna mabasi sa nthawi yayitali. Nde 1994 matola chani hitchhiking china chinthu choti sichinali cha chilendo, anthu amapanga zimenezo nthawi zonse. Nde anamutenga anapita naye, anamuyendesa ndithu over 1 hour kukamusiya ku depot kwina kungoti ayende msanga ulendo wakewo kuti akakwerere basi, koma anakanitsitsa Vicki ananena kuti ndifuna kukwera matola. Nde anapeza kuti anapita ku malo ena kumene amayang'anayang'ana amayesera kuyimisa matraki kuti akwere traki. Nde anthu amatraki amene analipo anakana, ananena kuti sitikupita kumene kupitako, amafuna kupita ku Louisiana. Nde zinakanika, anamusiya pompo kuti kaya upeza matola. Chibwezi chake chankumapita, ndi kukhangata anapeza lift, munthu anangomutulaso pamalo pena. Ndi atafika pamalo pamene popo malo ake awa, Vicki uja anaona anyamata 4 ali mgalimoto. Anyamata aja anamuona iye uja amayesera kuyimisa magalimoto, ndi anamukodola iye kupita kwa uzolando kupita ku Louisiana ngati monga ndipase lift. Iwo aja anamuzota tikupasa lift. Anali anyamata ndithu ma teenager. Mayina awo wina anali Kerry Grayson anali ndi zaka 19. Wina anali Kenneth anali ndi zaka 17. Wina anali Trace Duncan anali zaka 17. Nde panali wina Louis Mangione anali ndi zaka 16. Nde anali anyamata koma anali kumamwa wait atiso manga kata suta chambaso muchani mugalimotomu. Nde anamuzota tiye tikutani tikupasa lift. Nde ningonena poza anyamatawa, mmodzi wa iwo wa zaka 19 uja Kerry Grayson amadzitenga kuti iyeyo ali ndi ubale ndi Satana, ndipo amakonda kuuza anzake kuti iye chomwe amafuna pa moyo wake nkuzapereka nsembe kwa Satana, komanso kumuluma munthu azaone kuti kodi munthu amamveka bwanji akamuluma, kuti akazatero azampereke munthuyo ngati chani, ngati nsembe, sacrifice kwa Satana. Zomwe amayankhula ndi anthu amangozitenga ngati zachani, za misala zopusa zomwe amayankhulazo. Ndi anapezeka kuti amutenga Vicki uja mgalimoto ulendo naye. Vicki anadabwa anthu aja kukhotera mbali ina. Iye kufusa mukukhotera kuti mesa tikulowera uku ku Louisiana. Ali ndi anyamata anamuyankha kuti ayi usadandaule, galimoto iyi si yathu, tikukasiya galimoto iyi nde tikatenga galimoto ina. Nde ananena kuti ngati zili choncho ine nditsitseni pompano, it's okay, ndipeza chani, ndipeza lift ina. Koma anyamata aja anamukanira, anamuzota ingokhala upita kumene ife tikutani tikupita, ngati vuto wake wakwera kale galimoto zitseko nzotseka, palibe chomwe akanatani, palibe chomwe akanachita. Nde anazindikira pamene popono kuti moyo wake uli muchani, uli mu danger. Anyamata aja anayendetsa mpaka anapita ati ku Alabama kwina kwake kuthengo, nkukayimisa galimoto kuthengo kuja nkumuza kuti tifuna tizimungayimowa. Nde iye uja analibe kuti nanga atani ampitisa kuthengo. Nde anawuza ndifuna ndikakodzekayi. Nde ananyamuka kupita pa tchire chonche, koma amayang'ana anyamata aja auti anaona kuti amakambirana. Nde ati Vicki uja anabwerera kuwauza anyamata aja, nanga si kwa iye anali anaita, anawuza kuti inu kandisiyeni kupansewu ndizani ndizipita. Iwo aja anamuyankha kunena kuti sitikukupitisa kwina kulikonse. Ati nde Vicki anangodzambatuka kuyamba kuthawa.
anaona kuti apapa palibepo chabwino. Atatamba kuthawa, Grayson uja anali ndi botolo m'manja la mowa. Analivunga botolo lija linamumenya pa nkhongo. Anyamata onse ndikuyamba kumuthamangitsa nkumugwira Vicki uja kuthengo ali yekha. Anyamata aja anayamba kummenya. Ati kummenya paka anagwa pansi nkuyamba kumponda. Ati ndi amamponda kumponda, ati anammenya kumponda kwa 30 minutes. Kena konse kusiya kumamuyang'ana kupeza kuti akupumabe. Akuti nkumamufunsa kunena kuti iwe ukadapumabe timaona ngati wafa. Kenako ataona kuti sanafe, Grayson uja anamponda pakhosi. Ati amamponda pakhosi pakumadumpha kuponda pakhosi akumanena kuti tangofa iwe, tangofa. Wina nkutenga chimwana kumuswa mutu. Kenako Vicki anamwalira. Anyamata aja analitenga thupi la Vicki kulika mgalimoto ndikuyendetsa, anapita nalo ku phiri kwina kwake pamwamba. Pamenepo anamuvula zovala Vicki ndikuyamba kumumenyanso thupi lake, kumangolimenya kulipanga nkhaza basi. Atatha pamenepo analiponya kuchoka pamwamba nagwera pansi. Iwo aja nkunyamuka kumatani kumabwerera. Ndi anabwerera anakantola ku nyumba manjiyoni wa zaka 16 uja. Anachoka kumeneko anapita kokatsuka galimoto, koma amasowa mtendere chifukwa chonena akuti atatu atsala aja Grayson ndi anthu ena awiri akuti analasana amalize kulizunza thupi lija. Ndi ananyamuka anabwereranso komwe kuja anakataya thupi lija pansi kukalipeza ndikuyambanso kulitani, ndikuyambanso kulichita nkhaza, kulibayabaya thupi lija ndi mpeni ka 180 kuliluma. Kenako anawuzana kuti tikangomusiya munthu chonchi atha kumuzindikira kuti ndi ndani, amuchita identify. Ndi kuti asadzamuchita identify timuchose dzala, asadzampeze ma fingerprint. Kenako anayesera kunchosa mano, anakanika kuchosa mano. Kenako Grayson uja atikuyamba kumuchosa mumaso. Zinazo atamangopanga nkhaza zosadziwika bwinoyi, kumuduladula ziwalo nkumaziluma. Grayson uja nkupeza kuti anamung'amba Vicki uja ndikumuchosa mapapo nkuluma paja nkati afuna kupereka nsembe kwa Satana, afuna adzalume munthu. Anapanga zimenezozo sinzoli nsembe yake anatasana anangomupanga nkhaza kumuduladula. Kenako anaduladula dzala nkugawana zalazo aliyense tenga chala chimodzi. Ati kuti azikakumbukira zomwe anapanga nkunyamuka kumatani kumapita. Ndi atabwerera anapezeka kuti atopa, anakhala mgalimoto nkugona tulo pafupi ndi pa filling station chonchi. Ndi chibwezi cha mmodzi wa anyamatayo anatulukira kuona galimoto yake si kugogoda pa window kupeza anthu ali m'magazi ndi matope. Atanafunsa kuti magazi ndi matope wanchani, ndi atanamuyankha kuti atagunda galu amene amatithamangitsa ndi timamusuntha kati matana anangomuza zinkhani zaziwika bwino. Kenako ananyamuka napita kwa manjiyoni wa zaka 16 uja kukampasa chala chimodzi. Ati tinabwereranso kumufotokozera zonse zomwe alichita thupi lija ndikumpasa chala chimodzi kuti tonse tatengapo chala, iwenso tengapo chala chimodzi uzirani uzikumbukira zomwe tapanga tsiku la lero. Iye uja kulandira chala chija, koma anamba kumauza anzake wa zaka 16 uja kuti fetu tinampanga munthu izi ndipo ndili ndi chala, nkumaonesa anthu chala. Kwinaku panali patatha 4 days anthu okwera phiri analipeza thupi lija loti lowonokekeratu lochekedwa loti anayimba foni ku polisi. Ndi apolisi amafufuza kuti munthu uyu ndi ndani. Analibe dzala zoti akanatenga ma fingerprint, koma anachita mwayi kunena kuti anatha kumpanga identify, atampanga x-ray akuti msana wake unali mu system spinal, ndine kuti spine yake inali mu system chifukwa chonena kuti anampanga x-ray nthayina yake kayana atani. Ndi anapeza kuti ndi chimodzimodzi spine yake ndi yemwe. Pamene anamba kufufuza kuti wampanga chipongwe ndani, nkuyamba kuyenda kumatsata kunena kuti ulendo wake anaenda bwanji, koma samatha kupeza kuti chachitika nchani. Pamene manjiyoni uja pamene amawalira anzake kumaonesa chala kuti ife tapha munthu chala chake ichi, nzake mmodzi anachita mantha kuopsa nkuyimba foni ku polisi. Apolisi ananyamuka kupita kunyumba kwa manjiyoni uja anangofika kuwalandira kuti ndi madikira inu nomwe. Anthu kudabwaso kuti zoona. Apolisi tibwera kuno kukhala pansi, anawuza zonse palinabeso kumukakamiza kapena ananena zonse zomwe zinachitika. Koma iye amanena kuti weni amene anapanga zoopsa kwambiri anali Grayson wa zaka 19 uja, kuti enafe timangomutsatira iyeyo. Ndi onse anyamata onse aja anagwidwa. Atagwira aliyense amakanira anzake.
alesa makanena nzake koma inali milandu yoopsa kwambiri kuti zomwe analichita thupiro zoopsa zovuta kuzifotokoza koma anapezeka kuti vuto lina kuti nangasi anali ana of course 19 ndi adult koma ina wanali zaka 17 awiri mozi 16 koma mapeto ake wang'ono wa zaka 16 anampanga sentence to life in prison pamene atatu wachifukwa cha zomwe anachita kuti wane amupha munthu kuchoka kenako kubwereranso nkukaliwononga thupi khaza zonse zomwe anapanga zonse zovuta kufotokoza anapanga sentence to death onse atatu koma mu 2003 I think kunatuluka chilamulo cha nyuwani wina wake atapanga apilu zosagwirizana ndiwo ku Supreme Court kunena kuti anali ndi wang'ono analasana kwani zaka 18 atapeze kuti wapha munthu nde Supreme Court inanena kuti munthu onena kuti ndi minor wa zaka zochepera 18 asamapangidwe sentence to death nde awiri aja amene anali ndi zaka 17 pa nthawiyo anapezeka kuti anatani anapanga apilu anabwerera ku court kunena kuti ife 89 zaka 17 nde anapeza kuti anachita cancel ma death sentence yawo anapasa ma life sentence amene anatsala anali ndani anali Carrie Grayson yo kaucha ucha madziri mwini wache wa satana nde Carrie Grayson yo anapezeka kuti naiso anayisira maapilu akwezera kunena kuti ineyo nali ndi misala anakamuyeza ananena kuti akunama alibe misala ndi munthu wabwinobwino amaziwa zomwe akupanga anamukanira ananena kuti iwo nayi zaka 19 nde death sentence yako ichita stand nde anapezeka kuti panopo pajamadiro akakuyika choncho pa death sentence umakhala kumadikirira kuti tsiku lina lililonse andiirana kuti ndikaphedwa eti chilango chake china chimakhala chimwecho chodzilingalira tsiku lililonse nde apezeka kuti after 30 years cause imene inali 1994 Carrie Grayson walandira death warrant so inzo tampasa date lonena kuti akatani akaphedwe nde date lomwe amusankhira ndi pa 21 November imweyo 2024 ndi lomwe ansankhira kuti akamuphe pa lethal injection nde akadya chakudya chake chomaliza akayenda ulendo wake omaliza koma mwana wake wa Vicki DaBlieux uja akukaniza akunena kuti iyeyo zinamuwawa imfa ya mayi ake ndi chinthu choyipa koma sakuonapo ubwino wina uliwonse pomupha munthuyo akuona ngati kuti nkubwezera sungabwezere imfa tuimfa kupha tukupha nde kuti tikusiyana chani wayesera upanga plead kutani koma amuza kunena kuti chilamulo ndi chilamulo kaya weyo kuziona zolakwika koma lamulo ndi limene lili ndipo iye tikamutani tukamupha nde imene ndi nkhani ya Carrie Grayson ndi gulu lake ndi zimene anampanga Vicki DaBlieux zikomo kwambiri.